Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, maluhod po ang kabos, asin po na niya to ang novena kay Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, a gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. pambibiilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadonongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, na mamatean wina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalauwigan tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibig mo kami. sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang Diyos.
Giraray Diyos sumarhay na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang intensyones, sa laog kan Santa Misa ngunyan, ipinapanungod sa mga intensyon kan mga minasunod, pasasalamat ni Josel Asaituno Mendez, siringman, iguaman espesyal na kahagadan for good spiritual physical health and safety kan sa iyang pamilya, si Rosie Asupardo Cantara and family, para man sa healing and good health ni Anne Marie Kim, sa kahagadan kan Buena Obra family, para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Helen, dulot ni Ramon Esquila and family, Asuncion, ni Rica Dumalaon, para man sa kalag ni Justin Raymond, Nestor, David, and Ray Joseph, dulot kan sa Nyosa family, sa kalag ni Orly, dulot ni June and Lani Rico, sa gabos na kalag ni Meds, para man kay Euphemia asin Jose Jr., dulot ni Irenea Garing and family, para man sa kalag ni Maria Belen, dulot ni Vernie and Rico family, kay Ruben asin Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, sa kalag ni Estelita, Angel, Aniano, Honorata, dulot kan Tangilon family, para man kay Brian Adam, Edwin, Adam, sa gabos na kalag, dulot kan Garcia asin Cabelinga families, sa kalag ni Arsenio, dulot ni Aida Grifaldio and family, siring man sa kalag ni Rolly asin Manuel, dulot ni Mila Rodriguez.
Pupunan natin sa tuyang selebrasyon, matindog po ang kabos. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristo ang kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Kapiestahan po ngunya ni San Gregorio Magno, ang patron kan Albay Cathedral, asin dahil siya ang patron kan katedral, siya man ang ikaduwang patron kan bilog na dioceses. Sa buhay niya tinutukdo kung ano ang tunay na kadakulaan. Puunantaan sa tuyang selebrasyon sa pag-ako kan sa tung mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamiibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamiibi kita. O Diyos na mabuot na nagmamangno, asin mamumuton na naghahade sa imong banwaan, hulikan pamiibi ni San Gregorio, Papa, warasan na espiritu nin kadunongan sa mga tinauan mong kapangyarihan nin pagtukdo, tanganing an pagtalubo nin mga banal na karnero, magindanay na kaugmahan nin mga pastor. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon, asin himateo niyato, an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ini ang mga bagay na ipinahayag ni Diyos sa tabang kan Espiritu. Ang gabos na bagay sagod sa mga misteryo ni Diyos, natutugad kan Espiritu. Si isay na tao ang makakaaram ka na sa puso nin tao, kundi ang sayang sa diring Espiritu. Siring man, mayo ni nakakaaram ka na sa puso ni Diyos, kundi ang Espiritu ni Diyos. Dahil niya to inako ang Espiritu kan kinaba na ini, kundi ang Espiritu nagikan sa Diyos.
tanganing sa tuyang masabutan, ang biyaya na itinaon niya sa to. Kaya kami nagtutukdo bakong sa mga hararom na tataramon kan filosofiya, kundi sa mga tataramon na nanodan sa espiritu. Mga bagay na espiritual ipinahayag mi sa paagi na espiritual man. Ang tao ba kung espiritual? Dai nakakasabot kan mga bagay na itinukdo kan espiritu ni Diyos. Sa paghuna niya, iyan gabos daing halaga. Dai niya nasasabutan, hulita masasabutan lamang sa tabang kan espiritu. Alagad ang tawong espiritual minahukom sa gabos na bagay, asin mayo nin minahukom sa iya. Siring sa nasusurat, si Isay ang nakakaaram ka na sa isip nin kagurangnan. Si Isay ang makakatukdo sa iya. Alagad uya sa to ang espiritu ni Kristo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Ang kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan marahayon sa gabos, maheherakon sa gabos niyang linalan. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Ang gabos na linalang magpasalamat sa imo, kagurangnan. Asin ang gabos na banal mag-umaw sa imo. Ibareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadean. Isabi ninda ang sa imong kapangyarihan. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Ipahayag sa mga tao ang sa imong kapangyarihan. Asin ang kamurawayan kan sa imong kahadean. Ang kahadean mo sarong kahadean na daing katapusan. Ang paghahade mo magdadanay sagkod paman. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Ang kagurangnan maimbod sa iyang mga pagtaram, asin banal sa gabos niyang mga gibo. Binabangonin kagurangnan ang mga nasasala, binubuhat ang mga napadungkal. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Matinugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpasuruhay ang mga disipulo kung si Isay sa sainda ang mimidbidon na pinakadakula. Nagsabi si Jesus sa inda, ang mga hade kan mga pagano may kapangyarihan sa saindang mga nasasakupan. Asin ang mga kagsakop, inaapod na para tabang nin mga banwaan. Alagad, bakong siring kaini ang dapat na mangyari sa Indo. Ata nga ni, ang pinakadakula sa Indo, dapat na maging siring sa kangudhan. Ang leader dapat na maging siring sa naglilingkod. Hulita si Isay ang mas dakula, ang nagkakakan o ang naglilingkod sa iya. Bako daw ang nagkakakan, alagad yaon ako sa Indo bilang paralingkod. Kamo ang nakidumamay sa kuya sa mga kasakitan ko, kaya siring na tinatagamahan ako kan sa kong ama nin sarong kahadean, tinatagamahan ko man kamo nin lugar. Makakan saka mainom kamong kasabay ko sa kahadean ko. Matukaw kamo sa mga trono sa paghukom sa 12 tribo nin Israel. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo.
Giraray po maugmang kafiestahan ni San Gregorio Magno, Saint Gregory the Great, who was one of our former popes. Sabi ta sa kapinunan kan sa tuyang misa, siya ang secondary patron of the Diocese of Legazpi. Kan Domingo, nabanggit ta ng ngunyan na hapon, sa fiesta duman sa San Gregorio, we will launch the Diocesan Year of Stewardship, ining ika-4 na taon sa pagprepararta for our Diamond Jubilee. And we mentioned na preparasyon ini, kaining Diamond Jubilee, dahil kan 1951, nagsuhay kita sa Nueva Cáceres bilang bagong diocese. And kan naging diocese po kita, yung parokya ni San Gregorio, naging katedral. But sabihon po kan kathedra, tukawan kan obispo. Pag nagsimba po kamo giraray duman sa katedral, pakita naw digdi sa may wala, igwang dakulang tukawan na symbolic, daiman talaga pigtutukawan ni Bishop Bong. Ang ibang obispo sa ibang diocese, tinutukawan ninda. That is the symbol of their authority. Pero ang sa tuyang mga obispo, digdi sa Legazpi, as far as I know, as in sa memorita, daiman ninda ginagamit ang tukawan na iyan. Nata, as a sign of humility. Kaya nga ni, iginilid na sana, tadaiman ning matukaw. Nga ta inaapod ta si San Gregorio na the Great. Ano ang espesyal sa iya? Why celebrate this as feast here in the diocese? Sa Espanyol, ang Great, Magno, kaya ang apod ta, Gregorio Magno, both sabihon, dakula. Ano ang ikinadakula ni Gregory and what made him exactly great? Dahil ba dati siyang Santo Papa? Is that enough reason? Dahil ba kan otoridad niya? Dahil ba kan inadalan niya sa ka-achievements? In fact, si Gregorio po, aki nin sarong Roman senator, kaya nakapagklase po siya nin marhay, nin halangkaw, naging public servant, kung sa panahon ta, government, civil service. As in, bago po siya naglaog sa pagiging monk, bago siya naging Santo Papa, he was a monk, dangan na-elect siya bilang Papa. His name when he was Pope was Gregory the First. Iyo daw po yan ang dahilan ang sa iyang achievements, kaya inaapod ta siyang Gregory the Great. O ang kakut kadakulaan daw niya dahil kan sa iyang dakul na itinabang o ambag sa simbahan. Anong ginibo niya? Dakulon po siyang pinakarhay sa pagpadalagan kan Catholic Church, urog na ang pag-manage ning mga pondo. Ining ginigibo ta po ngan yan na kada Domingo we report the statement financially. Ang nagpainot po kayan si Gregory. Kadakol po siyang mga sinurat na mga libro. Pinagayon niya ang selebrasyon kan Santa Misa, urog na sa paagi po kan pagkantanin mga chant na inaapod tangon yan, Gregorian chant, dahil po yan sa iya. Halimbawa po kan aramtang Gregorian chant ang Salve Regina na inaawit ta pag fiesta ni Ina. Ining mga chant, nagpuon sa iya. Not that he wrote them, pero siya ang namayo, nagpainot na magkaigwa kita kaiyan. Are these what make him great? Are these the reasons why we call him Gregory the Great? Iyo po, ini asin iba pa. This is indeed true in the life of Gregory, pero bako sa naman ang mga naginibuhan kan sarong tawo o an sa iyang mga titulo ang nagpapadakula. The world teaches us that in order to be great, you have to accomplish many things. But in the eyes of God, that is not so. In fact, there are many things in Christianity that goes against the ways of the world. Kung minsan, ang kabaliktaran, iyulugodan ikinakaugmakan mahal na Diyos. Para sa Diyos, ang tunay na kadakulaan, yaon sa pagpapakumbaba, sa pagiging mahihirakon asin mabuot. Kaya nga ni, inaapod ni Pope Gregory the First ang sadiri niya sa sarong Latin term. Sabi niya, Servus Servorum Dei, na anbut sabihon po sa Bicol,
surugoon kan mga surugoon nin Dios. Kung kita po tinuturing taan sa dirita na mga surugoon kan mahal na Dios, si Gregory ibinababa niya paan sa diri niya, ako ang surugoon kan gabos na surugoon. To be Pope, he says, is to be servant of all the servants. Arog po kaiyan ang sa iyang motto, kan siya ang Santo Papa. Alipin ako ng lahat ng alipin, paglilingkuran ko ang lahat ng naglilingkod sa Diyos. Siring kan ginibo ni Jesus. Mga tugang, ngunya na aldaw, dailugod kita magpadaog sa pinapaurog kan kinakban na hinihiling sanaan kadakulaan asin halaga kan tawo, susug sa indang kakayahan o naginibuhan. Imbes, hilingon ta po ang dignidad kan lambang tawo, regardless of their achievements, what they have done in their lives. Their dignity as children of God is enough reason to respect them. Namumutan po kita kan Diyos dahil kan mga naabot ta sa buhay, pero bako lang dahil dyan, kundi dahil sa solamenteng dahilan na aki niya kita. Sa mata po nin Diyos, ang tunay na dakula, iyo ang nagpapakumbaba. Hagadon taan grasya na makapagpakumbaba kita arual daw. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan sa mo na sa pagselebrar ki San Gregorio Magno, magtao sa mo nin karahayan ining pagdulot, na tinugot mong magpatawad nin mga kasalan sa pagsakripisyo sa bilog na kinakban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na dani asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, huli ta sa fiesta ni San Gregorio, pinapaugma mong gayoan sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan nin maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaiba kan santo sa Sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo,
maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyan nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma ang mga surugoon mo na inapod mo sa imo, hali sa kinaban na ini, itugot mo na sindang nakisumaro sa kagadanan kan aki mo, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Salvacion, ang patrona kan Legazpi. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Gregorio Magno, ikaduwang patron kan diocese, asinan gabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan,
ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasaalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasaalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, panalmingan kan gabus na surugoon. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan huli ki Kristo an paratukdo, tukdui an mga pinakakan ki Kristo tinapay nin buhay, tanganing sa kafiestahan ni San Gregorio Magno, makanood kami kan sa imong mga katotoohan, asin gibuhon ini sa pagkamuot.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ikaduwang aldaw po kan sa tuyang pagpamibi para sa mga gadan. Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God my Savior. Together, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. By your coming as man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants whom we remember today, who have gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Grant them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Gregorio Magno, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo, magsaksi sa kadakulaan na nagpapakumbaba. Salamat sa Diyos.